A hmasa bik ah caanṭha cungah nunnak a kan zuah i damnak a kan pek i hi bantukin man nei in caan a kan pekmi a kan hmanter khotu kan Pathian cu a min thangṭhat ko seh. Tuzaan hong chuakmi National Bishop siseh, cun Believer Church kan GS siseh, kan chatpatra Sa Joseph Uk zong siseh, rianṭuan hawi saza te le pastor vialte le tuzaan ai pummi Believer Church, Global Believer Church nih an tuahmi Chin Worship Service ah Pathian thangṭhat ti dingin rami vialte nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Amen. Atu na i kan bishop nih a chim cang bantuk khan pastor tampi i a ummi lakah hin ramdang kan i ṭhen hnu ah i naih tein Khrih le Khrihfabu ca le kan miphun le kan ram caah rian a ṭuanṭimi cu hi National Bishop Reverend Dr. Sikhet No Chuam le a fapa GS Sa Thawng Ṭha Thang he hin i naih te rian kan ṭuanmi cungah Pathian cungah kai lawm lawng si loin anmah cung zongah ka lung ai lawm tuk timi kha lawmhnak bia tawi tein ka chim duh pakhat. Cun pahnihnak ah Global Believers Church nih nan tuahmi Paul nih atu kan caan hi cu caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi kha ṭha ten hmang u a ti bantukin hi tluk rai le ral nih min mei bantukin kan leipi a tuam hnu lio le minung tampi nih Pathian thangṭhatnak zong an ei khawh lo lio biakinn hlam cu chim lo atu thawng kan theih bantukin kan biakinn hna cu Sia mi Babylon nih Jerusalem biakinn an duh paoh in rak suasam i an duh paoh in an rak hman bantukin tunai thawng kan theih. Pathian kan tanṭannak biakinn chung ummi thilri vialte zong an duh paoh nan hrawk lawng si le thlantlang hna zongah hmunkip ka kip ah biakinn te hna zong a kan khangh piak a kan hrawh piak vutcam ah a can lio caan i thil a si khawh chung in caan chia lak i caan ṭha hmang thiam dingin hiti hin Chin worship service na a kan tuah piaktu Global Believer Church i a kan hruaitu vialte nan cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei ti zong ka chim duh i caan hmang dingin nan ka sawm ca kai lawm pin ah a van ka chawn tu le kan contact tu Dr. Joseph Uk cung zongah ka lung ai hawm tuk timi kha ka van nolh ṭhan duhmi a si. I kan biahmaithi a sau lonak hnga ding caah lawmhnak le thil dang vialte cu Bawipa kut ah pe dih ko selaw atu caan kan hmanmi le kan chimrelmi vialte zong hi Bawipa sunparnak tu ko seh ti kha ka van chim duhmi a si. Christmas caan a si caah khan nan dihlak cungah Christmas lawmhnak le kan van pal kan van phak colh hnga dingmi kum thong hnih le kum 20 kum hnih kum thar thluachuahnak vialte zong nan cungah um ko seh ti kha a chuah hamnak bia ka van chim i thlaza zong kan campiakmi hna a si ti kha kan duh. Cun thawngṭha bia kan timi cu chim ding dang um ko hmanh seh law Christmas caan theng a si caan khan Christmas lei hoih in Christmas thawngṭha in kanmah nun ah thil cawntertu thil pathum ma cu te cu zan ah i hrawm ṭi hna usih tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm duh min a si. Bible ca cu a cacang tawi in kan chim te lai i Bible ca pakhat te lo in tawi te in ka rel duhmi a um. Luke Mary sakmi thangṭhatnak hla ah khan nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Bawipa ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan. A min cu a thiang. Bawipa ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan. Baibal Thiang kan relmi hi hin worship service ah ai pum khomi kan dihlak le Global Believer Church hmunkip ka kip ah ramkip ah ai ṭhek cangmi members vialte le ai pum kho lomi hna ca tiang ah hin Bawipa nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Amen. Hi tuzan ah Christmas thawngtha nih kan chimmi khuaruahhar tuk in ka cungah rian a ṭuan ti Mary in nih a ti bantuk in kan cung zongah hin khuaruahhar tuk in rian a ṭuan khawh ve ko timi te kha pakhatnak ah chim duh. E kan mu bantuk na tawinak te hin Zechariah cu tlangbawi a si le a nupi Elizabeth a si. Bible ca nih a chim Zechariah cu Pathian a ṭihmi, a dinmi, a felmi, a tlangbawi rian kongah fel tein nifatin tein raithawinak a pe ṭhanmi a si. Pathian thla kan cam cio in tein a fa thla a cam an si. Sihmanhsehlaw Bible ca nih chimmi cu Elizabeth in Cucaah cun Elizabeth cu a cingmi cu fa an lo tikah khan an i neika a kin an theih hlan i thla an camnak kha caan van pakhatnak ah cing a pahnihnak ah cun an tar ngai cang te. Cucaah cun cu ai thuahmi thil pahnih vawlei thluak le vawlei lungthin ruah i thil a si kho lo kan ti cang hnu i Pathian nih a cungah thil kawrawk tuahmi kha. Cucaah cun nikhat cu raithawinak a tuah lio ah rimhmui a van khangh i lengah mipi nih thla an cam lio ah khan a vorhlei ah vok tiah vancungmi a rak dir a hmuh tikah a lak a thin a phang. Mah cu tikah cun vancungmi nih cun Zakariah na thinphang hlah na thlacamnak kha Pathian nih a theih a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cucaah cun i tuak law atu ah khan cun an nu a cin ta le an tar tuk cang caah khan fa caah thla a cam ti lo. A hlan pi i an in ka i a cin theih hlan la an tar hlan la an no lio i thla a rak cam mi kha kum zeizat dah Pathian a thei ko nan leh lo no. Khuaruahhar taktak. Cucaah cun kha tikah khan na nupi Elizabeth nih fa pawi lai i fapa hrin lai i a min ah Johan na sak lai a ti tikah khan tlangbawi rak si thlan a cammi kha hmanh kha a philh cang le a ruak a theih ti lomi a si tikah cun a si Bawipa keimah zong ka tar tuk kan nu nga tar tuk cang le cucaah cun cu thil a si kho lo tiah a ti tikah cun Pathian vancungmi nih Pathian bia cu na zumh lo zongah a tling ṭhiamṭhiam lai na ka zumh lo caah na naute a chuah tiang holh kho lo um lai tiah a rak ti. Cucaah bia bantukin Elizabeth cu na pok ko cu Zei ruang he Zakariah nih a zumh lo minung thluak i kulhmi kawm chungah khan a zumhnak ka um ve. Minung ruahnak kawm pin lei ah khan Pathian ṭhawnnak thil ti khawhnak ka ummi kha thluak in minung kawm chungah tlonlennak zum kho bak lo. Mah cu caah cun Pathian pi nih a chim bantukin nau a pawi taktak. Nau pawi lawng si loin holh kho loin a um taktak. Atu pastor tampi Pathian thlarau rianṭuannak a zum lo mi nih cun zumh lo tiang lawng zong holh khop lo na um la ti nangmah ngol si lo ka duh holh la tiah duh hnga. Sihmanhsehlaw holh duh hmanh cu holh kho ti lo. Kan nunnak ai kan zei paoh hi a hmai bik in an piang. Kan mit kan au khawhmi le bia kan chim khawhmi le hna kan theih khawhmi le kan kutke kan man khawhmi le khua kan ruah khawhmi le rian kan ṭuan khawhmi lawng hi Pathian control nak tangah Pathian nih siseh a ti lo si hmang seh ti kan hman hmang hlah seh ti a si ahcun a dih ko. Cu ca cun thil khuaruahhar nih a kan sermi kan nunnak zong a kan ṭhawl. Mah cucu Mary nih khuaruah a ṭhawngmi Pathian nih kan cungah thil khuaruahhar a tuah a ti bantuk khan Zakariah te nupa cungah a ṭhawngmi Pathian nih thil khuaruahhar a tuahnak pakhat. Cun a pahnihnak ah cun Mary Mary cu a um ko lio ṭhut ko lio vancungmi bak a van i langh ve a van dik a lau ve Mary ṭih hlah na thinphang hlah Pathian nih vel an ngeihmi thluachuahnak tampi a pekmi na si. Pa na pawi lai i fapa na hrin lai kan ti. Minung thluak pawm chungah a ummi thluak le lungthin nih cun a khawh lo. Virgin pei ka si cu pasal ka neih ṭung lo. Zeitin dah fang kan khawh lai? A ti bak ko. Minung lei ka thil a si kho tak lo mi kha dawh si cu. Cu ca cun tabawa teya kan timi minung phung ah thil a si kho lo mi thlarau phung lawng ah Pathian thil ti khawhnak chung lawng ah a si kho mi kha te cun a si lo thiang thlarau thawng in a si lai tiah a rak ti. A ti bantuk tein nau ca pawi le Jesuh cu a rak chuah tikah vawlei khamhtu a chuak le tuchun caan tiang Christmas kan hmanmi hi a si. A si ahcun tuchun ah hin Zakari le Mary cung lawng ah maw thil khuaruahhar Pathian nih a tuah khawh. A ṭhawnnak khi anmah pahnih cung lawng a langhter. Si hlah e. A tawinak te cun kan hnulei ah Bishop nih cauk te a ka kuat i manh bal lomi mang a cung ah Pathian nih sopum khuate in a ṭhang i ngakchia lio i caw bu ka rak um i caw khalhnak te hna mah ka pa kha tuchun ah National Bishop tiang le ka ngai in a cung ah thil khuaruahhar hi Zakari cung a tuah bantuk in a tuah lo maw? Mary cung a tuah bantuk in a tuah lo maw? Pakhat. A pahnihnak in midang kong ko rih seh law kan fapa a fapa kan sa thong thang ta atu nai kan van chim kan van ceih bantukin tu kum Chin Laimi phun kan timi cathiam mifim tampi an um, mirum tampi an um, khuasako tampi an um, bawilupa tampi an um. Ma cu vialte lakah cun award kha panga tiang bak kha ai ruah lomi, ai tinh lomi Pathian nih a ṭhawng i Pathian nih a cungah thil khuaruahhar a van tuah ko hi teh. Asiahcun Bible caan pahnih kan mit hmuh in kan rianṭuan hawi pa fa hna pahnih cungah a ṭhawngmi Pathian nih thil khuaruahhar a tuah a si ahcun le nangmah le keimah cung zongah a tuah kho lo maw? Amen. Cucaah Zakariah nih thla a rak cammi caṭialtu pakhat nih cun Elizabeth hi nau pawi kum 80 a si cang a ti. Ngakchia te thla cammi kum 20 ah kum 20 ah pasal nei seh law kum 60 le ti lomi amah zong nih a philh amah zong nih a hngalh ti lo mi kha atu tan Christmas lai hin doko Zekhariah sinah khan Jesuh lamkaltu ding Johan puaitu ding ah khan Jesuh kha a rak hngahternak ah khan a tar zong tar vial cu mah kha kan thla an thlacamnak tuan deuh rak let seng lo Jesuh a chuah cun Johan cu a tar tuk la le Jesuh kong lam zong lamkaltu a ṭuan kho lo men le cu cu ca cun thlaruk dan te khan Jesuh chuah caan kha Johan chuah ka hngahter tikah caan saupi hnu ah khan a thil khuaruahhar tuahnak kha Zachariah te nupa cungah a rak langhter. Mary cung zongah thil khuaruahhar ṭhang i Pathian nih ka cungah thil khuaruahhar a tuah a dim lo in a tuah. Cucaah cun tu chun ah hin keimah zong atu nai bia chim bantukin America ram a ka phaktertu hi Bawipa si. America ram ah ka fimnak ka thiamnak le tlinh lomi Khrihfabu nih ne caan ah nei in Pathian bu kip in piangthar ciami living church member pawl zalong lo ngai in Pathian kan rak thangṭhatnak hmun khan zalong tein Pathian thlarau umnak paoh zalonnak um a ti bantuk in zalong tein kan duh paoh in au khuan kan duh paoh in lam kui kan duh paoh in ṭul buai kan duh paoh in Pathian thangṭhat khawhnak hmunhma a kan serpiak i a ku um i tu ka sin a khuaruahhar ngai i rian a ṭuantu hi kan Pathian pe si cu Bible ca zong ah a ṭuan mit hmuh ah a ṭuan ko si ahcun tuzan ai pum mei zumtu nangmah zong hi kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kan phak hnga dingmi ah hin a ṭhawngmi Pathian nih taksa thlarau lungthin ah thil pakhat khat a ṭhawngmi Pathian nih khuaruahhar ngai in rian a ṭuan kum a si lai lo tiah zeitindah na chim kho? Cucaah cun khuaruahhar in nan nun kan nun ah Bawipa nih rianṭuannak a langhter hrimhrim lai caah Bawipa nih thangṭhat ko seh. Hallelujah. Amen. Pathian cu kanmah cu caan a ngeitu kan si lo. Caan a ngeitu cu Bawipa si. Cucaah cun a chingmi Pathian kan timi kha Zekhariah le Elizabeth nih a tlai tuk cang a chingmi Pathian a tlai bantuk Pathian an ti le a tlai tuk cang tiah tinak nawl an nei lo. Zeiruang a tiah cun a tlai tim cu an phih hnu tu ah khan van canter sila cu a tlai cu an nung rih cu an tar hnu hmanh sisela caan an i tu Bawipa si. Cu can kan nun chungah hin Bawipa nih kan cungah thil khuaruahhar tu a ra hnga dingmi kum ah hin a tuah hrimhrim lai. Na cungah ruah pak lo piin Pathian bia a ra te lai. Pathian thiang thlarau ai phuang te lai. Cucaah cun zumhnak in kan kar hlang ko seh. Bawipa nih kan cungah thil khuaruahhar tuah te lai. Bawipa na thluachuah pe seh. Hallelujah. Cun a pahnih ka duhmi cu zeidah si tiah cun thil khuaruahhar Pathian nih minung nih an phisin khawh lomi le kan tuah khawh lomi hi atu nai kan fale na tlansakmi praise and worship minung sinak a si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Pathian thlarau ṭhawnnak thawngin a si kho lomi zeihmanh um lo timi thangṭhatnak hla an sakmi kha ka duh tuk mi cu nei lo awk ṭha lo Jesuh timi kha ka duh tuk mi cu Bawipa nih a hla kan chuahchuahnak kha ram pek ko seh. Hallelujah. Cucaah cun Pathian a duhmi lungthin Pathian nih thil a kan tuahpiakmi timi pahnihnak ka chim ve mu. A tawinak te kan ti si ahcun Joseph nih Mary a ham. Mary a van ham. Mary nau pawi thatham ko tikah cun an kan chim caih le Mary nau pawi a sama siam Joseph hi an ham salo Joseph na phan ve cu tikah cun Joseph cu ni kan nang le keimah so so lungthin kha man thiam na lungthin that in feng ti ben lungthin hi biakhiah sual foi to cu ca cu Pathian duh lu ding biakhiah sual foi to nang keimah so so kan i thawh zau na le man tuk suk tlak mi rak si a ru bak ka ruat bal lo keimah ka ham na to tiang voi khat kan i ti bal tung lo na po cu ai in thang pa mi sak pa fa de ko lai ta to cha chu chu mo ka du lai thai zing chok se ta sa ka chuai la nu le pa ka chimh hna lai ka nu le ka pa ka chimh lai a mualpho seh a thangchia seh a ningzak seh ai hmuh lai kan ti la ma cu minung kan lungthin wrong decision kan chiah tawn a dik lo mi kan lungthin rang ngai in mi mualpho ter mi thangchiat ter mi ningzah ter mi kha mit hmai mu lo i to e kanmah nih diriam ngai in hei zoh mah kha kha minung kan ruahnak a si sihmanhsehlaw Bible nih ti Joseph cu miding miṭha a si le thil a hmaan ning tein tuah duhmi a si caah zapi hmai ningzahter kha a duh lo i a thli tein kai let lai a ti. Mual phoh khawhnak hmun, zai cuai khawhnak hmun, ningzahternak hmun, kong i ceih khawhnak hmun, i thangchiat khawhnak hmun ah khan a thli te tu in Pathian sinah thla cam le a thli te tu in mi ningzahter duh lo in Bawipa he phisin do kha a ṭha cem. Minung thluak kan man kan phisin kan cu a buai chin kan phisin kho lo la la ser i ai nger mi bantuk si a hliah theih lo cun a buai chin lengmang le phoi awk ṭhat in nu nih la an sel tikah ai nger cang cun a phoi a har tuk bantukin minung phung in phisin kan timh mi paoh cu ai nger deuh deuh piatna tam deuh deuh a phi a chok kho lo cu minung lei a si lo in a thli te in a thli tein na ihnak khaan chung khan lut law Pathian sinah a thli tein thlacam a thli tein thlacam a hmutu Pathian nih a theih ko tiah ei Bible ca Jesuh Khrih nih a kan chim cang kha cu ca cun khati ti khua ruat dia ah khan a ti amang ah Bawipa vancung mi cu a ti a cang lo khi Mary te na Zakari te na caan cang a si cu Joseph cu amang ah a si cu Joseph Mary hi na nupi ca la ko ka ṭih hlah. A pawimi thiang thlarau fa si. Fapa hin le min Jesuh na sak lai ca tiah mi na ka sual a chawn khamh hna lai. A van ti pop ai thang. Kan ni sel sala. Ka kar ua chia se kai mang phan ko hi Mary a pawimi kong ka ruah ca kai mang phat ko cu te zei tiah te thai zing ka pa ka chiam tuah lai pa nai mang phat ko cu man tok na ruah den dang salo hoi tha pa chiam nung nai mang phat na ko cu da mi na poi ko mi na thit lai ti kha bia kha tam ni mang ni ne ne chan Pathian bia na tuan mi tampi thlarau kong a zuam lo mi nih cun mang te hna cu ti vir a si mang kan ti mi hi Satan tu farnak mang a um kan i mang phanh mi a um Pathian thlarau a kan chimh bak mi Pathian nih a kan chimh bak mi mang a um cu cun Joseph i Pathian a chimh bak mi mang dawh si cu cu ca cun mang te hna cu a ti lo kan i lai le mi le bang si lo thil si kho lo deuh kan ruah mi cu ma cu bantuk mang mang chim ding salo na to pher thiang lo ko te se chu zei to pher le mang ai sai ni a do mang ma chu lai mi kan phung asle kan pil kan pu ai sai lo chu cha chun Pathian fanu fapa Bawi Khrih nun nai anei ni thlarau fa na chu Bawipa nih kan sinah chim mai kan cang a chim dong kan thei kan mang a chim dong kan thei chu da chu cha chun mang pa ve se lo um ding si lo 1991 Thantlang khuapawng ah motor accident ka rak tong ka ril ngun li in a kek a kuai ka zun ek a chuak a thi cang te thong a thang te ma ka tawinak tein chim duh mi cu ka ti ti ka si lai zan ah khan mang pathum tawi teten Bawipa nih a ka pek i a ka hmuhter bak amah lawng cu milung ṭhawng a si na a zum lo sual lai le ka naupa a manter kan cazin nu a manter ka dong nu a manter an tho le zing ah khual na tlawng lai lo tu chun an ti di ka mang ka chim duh na lo zei ruang ah tiah cun kai let la kai let la lo ti Pathian thlarau na ka chim ko kha kal hlah ka ti ko na khan kai thawh le Pathian thlarau kong ruat cun minung mit hmai ka zoh le minung thangchiat ding mi ka ruat le kai let an si kho lo ka mang ka chim duh na lo kai let an si kho lo si ai let ni an ti la le amang a chial ai let ti a a si kho lo pastor pi i mang chiat ruang i let cu an ka ti la mang zum lo mi khong song pi ta la ka ra la ti la a ra lo ci hi an ti la ti ka ruat la khong song pa pi ta le hruai tu vatlin hruai tu ta bia dir la ti mi kha thlarau bia tlaih lo in minung sinak kai tlaih ka kal chih ka kal chih tikah cun Bawipa nih a ka chimh mi thil pathum kha thaizing accident ka tong la tling dih. Cucaah cun Pathian nih hin a fale cu kan hring zongah kan lungthin cun Pathian bia kan hruai, thlarau zong kan hruai, kan mang zongah kan hruai. Cucaah cun Pathian nih hin zei kan tonmi bak ah hin khuaruahhar Pathian nih a kan pi ko caah Pathian thluachuah duhmi thil lungthin cu zeidah si tiah cun mi nih kan cungah ngaihchiatnak, lungfahnak, lungkuainak, ningzahnak a phunphun an tlunter khawh le kan thinhunnak a phunphun um kho mi ah khan mi sinah si loin mi dang sinah si loin zung ah si loin mi thangchiatnak ah khan i nang kei tinak ah si lo khan a thli tein piahtana a phisin ko tu kan Pathian kha kan fuh a si ahcun Joseph bantukin Pathian nih hin kanmah lawng a thli tein kan Pathian a kan phisin piak lai mah cu kan khep cemmi a si ko cu. Cucaah cun hi thil nih kan cawnpiakmi caan rah hnga dingmi ah kan nunnak a phunphun thil a um khomi lak ah hin Bawipa nih a kan cawnpiaknak le lam kan hruainak ah hin zeipi atana le problems harnak kan ton zongah Pathian sinah a thli tein phisin kho tu Bawipa tu fuh hna usalaw Bawipa nih a kan phisin piak ko la timi kha pahnihnak ka chim duh mi si. Bawipa na thluachuah pe ko seh. Hallelujah. Pathumnak ka duh mi cu zeidah a si tiah cun nawl ngaih kan timi a har tuk nain nawl ngaih a har tuk mi kha a donghnak ah cun thei ṭha a tlai. Ai dawhmi pangpar a par. A theipar ai dawh tuk. Cucaah cun Baibal ca kan theih dih cang caah a tawinak in zeidah a si? Mary nih nau na pawi lai. A si kho lo. Bawipa, nau ka pawi ding na Joseph nih a ka ham cang le a ka phiat sual la cu. Cucaah cun ve engagement kan tuahmi kha a piat sual la cu tlawmpal te thawn deuh la ni hi a tuah pawi loin Joseph ka chimh la hong ka thi ta seh law ma cu thi hnu nau ka pawi ahcun amah fa salu tungah amah zong ruah thiam la mipi zong an ruah thiam la tiah Pathian ka ramri kan det la cu hong kan thawn piak deuh kan ti la cu sihmanhsehlaw Pathian a chimhmi kha a ruah tikah Joseph phiat ding zong um ko pi le pu nu le pa u le nau chung le khat ruai khua mi hoi le kom mi vialte sual an phawt ding wala a kong an ceih ding mi vialte kha a theih cu pin an phung ah pasal nei tung le lakfa pawi mi cu lung in thek in den ding kan nunnak na tuar la ti zong a theih dih ko sihmanhsehlaw zeitin dah ti Bawipa, na salnu pek si ko cu. Na chimh bantuk ka cung ah tlung ko seh. Amen. A pek ko. Nawl a ngai tuk e. A har tuk mi nawl ngaihnak kha ai thiam. Nawl ngaih a har tuk mi kha ai thiam. Cucaah cun ko makan nawl ngaihnak ka min an hmu ṭung lo la amah lawng nih Khrih ah ai fiang ṭung le. Hmailei ah cun a ti cu. Atu ka kong ka thang ceih in ka thangchiat manh hna sila hmailei ah cun mi na thluachuak nu an ka ti te lai cu. Hallelujah, hallelujah. Nawl ngaih hi a har tuk ko. Cucaah cun pakhat a pahnihnak ah Joseph zong khua ruah lengmang lio ah ka thi lai lo, a thli ten atu kan chim bantuk khan a ti lo. Vancung mi a sin a ra. Joseph, ti hlah, thi a puimi tiang thlarau fa a si a ti cu. Keimah nih mang Pathian a ka chimhmi ka minung thluak in ka pom kho lo, nangmah zong na pom kho lomi tampi a um. Pathian rianṭuan kan thluak pin lei a si cu. Pathian rianṭuannak kan lungthin kan ruahmi pin lei lam a si cu. Minung nih kan neihmi kan thluak nih a hmuhmi kawm chung te lawng ah Pathian nih rian a ṭuan cu kawm leng ah rian a ṭuan cu kanmah ramri tiang lawng rian ṭuan cu ramri leng a rian ṭuan cu cucaah cun Joseph nih cun oh si ko seh ka mang ti men ding si ko Bawipa vancung in a pe ka chim kha a tho le nawl ngaihnak cu thangchiatnak tampi a um ding ti kha a tlat a chiah rih le si ko seh le thaizing a tho le a thit bak cu a ca hrang hin Pathian ca ai siat kat ning cu tu a thit ko nan nau neih hlan lo fa neih hlan lo sex an tuah lo nupa sinak an tuah lo Pathian ṭihmi cu an rak ṭih taktak na ko atu chan minung si salo ham la ham cangmi thit le thit cangmi cu zeidah ka hrial et la an ti hnga le khat man hrial mat la lu cu cu chan cun a za an ti la kan do sek tuah pi an thiam chol ko lai cu Bawipa sunpar a lang kho lai lo cu ta mah kha ngaihnak a har dawk a thit lawng sa lo thla riat thla kua chung thla kua thla kha chung pat kha dawk hmun khat na nupi si ko tung i ti ko tung in nawl a ngai le pakhat nupa sinak tuahpi lo sak tuahpi lo pakin a har te u a har tak ko cu nupi ca a rak i ham mi ai ham cang mi a si ko tung a ihpi ngam lo cu cu ca minung phung cun a har a ti ko na Bawipa nawl a ngaih ca a si cu ca cun Joseph he Mary he Christmas caan a phak tin te vawlei pumpi ah Christmas a hmangmi ram sawm kua ring lo kan si tawn an ti si ko hi tluk in vawlei cung ram ram sawm kua ring lo ve Christmas caan ah Jesuh min lawng kan chim lo caah Joseph a pa an um Mary kan ti chih peng hna cu mi nih atu a thei par lawng hi kan thei ahcun a nuam tuk kan ti cu a par lawng a thei lawng hmuh cu a ṭha tuk Pathian hin a dawt hlei hna kan ti cu cu a si lo ting no ngai in nun a har tuk mi kha ko an rak i thim cu mah khan ngaih nun a har tuk mi an i thim ca khan ko a ṭhawng mi Pathian nih cun mah khan ngaihnak kha theitlai ṭha par ṭha a chuahter mi a si cu cucaah cun Bawi Khrih ah u le nau dawtmi nan dihlak an Bawipa Jesuh Khrih min kan sawm duh mi hna cu a har zongah Pathian nawl ngaihnak he thiam ko sih. Bawipa nih a theipar a chuahter tikah cun thluachuak nu thluachuak pa kan ti te lai. Bawipa nih a biathiang kan dihlak ca thluachuahnak pe ko seh. Amen.